yie taux mbuo zuangx fingx Iu-Mienh muoz, yie leiz youh jaa yiem naaiv Faac Guoqv. Yie maaih deix waac naaic taux mbuo Iu-Mienh nyei gorn loz-hnoi yiem haaix biaux cuotv daaih, caux mbuo loz-hnoi jiez gorn nyei buoqc zaangc se dongh haaix nyungc. Yiem haaix daaih mbuo Iu-Mienh cingx duqv hiuv taux Tin-Hungh, cingx daaih duqv zipv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie hnamv daaih yie nyei baeqv leiz jiem-wangc mengh corc haih gorngv taux mv deix jauv-louc bun mbuo lomh nzoih duqv tengx jienv hiuv. Da'yietv joux waac naaic, baeqv aac, mbuo Iu-Mienh loz-hnoi yiem haaix jiez gorn biaux cuotv daaih? Dor-ziec Tin-Hungh zanc leiz youh jaav, ninh naaic taux mbuo Iu-Mienh nyei gorn. Mbuo Iu-Mienh nyei gorn yaac mv maaih kouv gorngv gauh ndaauv. Gorngv taux Bienh Hungh, mbuo Iu-Mienh se jiez gorn se yiem Bienh Hungh cuotv daaih. Mbuo Bienh Hungh se zoux zuqc mbuo Iu-Mienh fingx nyei hungh fai? Mbuo Iu-Mienh fingx nyei hungh, 12 fingx mienh nyei hungh. Nyei, weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh cingx daaih biaux cuotv Zong Guoqv? Mbuo Iu-Mienh biaux cuotv se yiem Zong Guoqv naaic yietc zungv mbuo mienh cuotv seix yiem Zong Guoqv Naamh Jing ziepc buv dongc sau hin seix, mbuo biaux cuotv yiem Janx-Kaeqv deic-bung Zong Guoqv naaic biaux cuotv daaih. Aeqv, mbuo Iu-Mienh nyei fingx gorngv maaih 12 muoz-dorn, se yiem haaix norm dorngx jiez gorn cingx daaih maaih mbuox gorngv benx 12 fingx Iu-Mienh? Mbuo 12 fingx Iu-Mienh se Bienh Hungh nyei siemx faam longc juv. Ninh mbuo nyei maiv caux doic yiem. Ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo longc juv, ninh mbuo juv benx mienh daaih, ninh mbuo juangc dorngx bueix, cingx daaih duqv naaic juv dauh dorn juv dauh sieqv. Duqv daaih ninh mbuo ganh juv dauh dorn juv dauh sieqv ganh longc, weic zuqc haih cieqv cuotv mbuo 12 fingx mienh. Nyei, yiem naaic mbuo jiez gorn biaux cuotv Zong Guoqv oc. Yiem naaic mv gaengh biaux cuotv Zong Guoqv, mbuo corc se biaux cuotv, biaux jiex Jangx-Fai Saengv, biaux jiex Hu Naamh Saengv, cingx daaih biaux taux Loz-Ciang Gueic 1600 hnyangx nyei dorngx, mbuo cingx daaih yiem naaic cingx daaih bun nqoi doic biaux cuotv. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh cingx daaih oix zuqc biaux cuotv Zong Guoqv? Mbuo biaux cuotv naaic se yiem Janx-Kaeqv deic-bung yiem gau, Janx-Kaeqv deic-bung janx-zaqc camv haic. Janx-zaqc camv haic nor, mienh maiv oix yiem, se biaux cuotv. Mbuo cingx daaih biaux cuotv Jangx-Fai Saengv, yiem Jangx-Fai Saengv se bun nqoi doic biaux, maaih deix biaux cuotv Vietnam, maaih deix biaux cuotv mbuo Janx-Lauv deic. Weic naaic mbuo cingx daaih ih hnoi biaux jiex Janx-Taiv, biaux daaih taux Nyeic Guoqv oc. Nyungc mbuo Iu-Mienh jiez gorn nyei buoqc zaangc se dongh haaix nyungc? Mbuo jiez gorn buoqc zaangc se laaix Ping-Yuoqc jiex koiv, naaic cingx daaih houv Bienh Hungh mienv daaih zoux ndaangh daaih, cingx daaih jiez gorn zoux ndaangh daaih zaangc mienv, zoux liuz ndaangh mienv maiv ndutv aqv. Weic zuqc naaiv mienv nyau jienv mbuo mienh, cingx daaih yiem naaic cingx daaih zuqc jiez gorn zaangc mienv. Nyungc mbuo daix jai daix dungz sipv mienv naaic yiem haaix daaih? Daix jai daix dungz sipv mienv daaih dongh naaic zoux ndaangh liuz, zoux baac ndaangh liuz, zoux liuz ndaangh sung mi'aqv. Nzunc hnoi Bienh Hungh mienv aengx daaih muoqv, gorqv-mienh dorn-jueiv daic nzengc, se gorngv mbouv cuotv daaih cingx daaih oix zuqc daix jai daix dungz sipv mienv. Yiem naaic daaih ih hnoi mbuo gorqv-mienh cingx daaih dorh mienv daaih zaangc yiem mbuo ganh nyei biauv zong mienh oc. Yiem naaic se dorh mienv daaih biauv zaangc. Orv, mbuo Iu-Mienh jiez gorn zaangc mienv nyei jauv se hnangv nor. Mbuo Iu-Mienh biaux cuotv Zong-Guoqv se hnangv nor daaih. Mienh muoz-doic aac, aengx yie aengx naaic ga'betv, mbuo Iu-Mienh yiem haaix daaih cingx daaih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se benx Njoux Ziouv, aengx hnangv haaix nor mbuo cingx daaih haih jiez gorn zipv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Tin-Hungh? Mbuo mienh loz-hnoi zaangc mienv yaac mbuo yaac maiv hiuv. Mv baac yangh yinh Meiv Guoqv mienh ninh mbuo zunh doz taux Janx-Taiv taux gueic cing dauh laanh mienh. Ninh naaiv dauh yangh yinh se mingh Zong Guoqv zoux gong, Zong Guoqv benx gong-ciangv daaih ninh yiem maiv duqv, ninh daaih, ninh cingx daaih daaih zunh doz taux Janx-Taiv, zunh doz bun mbuox gueic cing, mv duqv zaangc mienv. Mienv naaic nduov mienh hnangv, maiv zeiz zien. Maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix mbuo mienh. Hnangv daaih loz-hnoi mbuo mienh jiez gorn se yiem Tin-Hungh daaih, dongh naaic dauh yangh yinh daaih njaaux gueic cing, cingx daaih hiuv duqv gueic cing se sienx Yesu ndaangc. Naaiv se benx dauh baan sienx Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh. Aengx da'nyeic baan ni, da'nyeic baan naaiv, saeng-die mbuo gorngv fu-zanx mbuo sienx, yaac orn mbuo sienx. Ninh mbuo naaiv baan naaiv da'nyeic baan, mbuo naaiv baan naaiv da'faam baan. Baeqv benx da'faam wuov baan sienx Tin-Hungh. Yie benx da'faam wuov baan. Haaix dauh daaih tengx baeqv sienx Tin-Hungh? Zanc hnyangx fin-saeng, ninh gauh mbuox heuc Ka'laa^we. Hnangv nor, mbuo zaangc mienv nyei jauv baeqv ganh yaac hiuv duqv nyei fai? Zaangc mienv nyei jauv yie hoqc jomc nzengc nyei oc. Sai yie yaac zoux, mienv nyei yie yaac haih sipv nzengc. Mienv nyei yie hoqc nzengc, haih zoux duqv nzengc, mv baac mienv maiv njaaux haaix nyungc mbuo longx nyei jauv. Naaiv ih hnoi baeqv duqv sienx Tin-Hungh daaih, haiz baeqv nyei maengc tiuv camv nyei fai? Yie sienx Yesu daaih, yie daaih guangc nzengc mienv, liemh zeih guangc nzengc. Yie zinh ndaangc hopv diuv buov in-mbiaatc, zoux pa'li pa'laaix. Yie sienx Yesu daaih yie guangc nzengc, maengc yaac tiuv mi'aqv. Mbuo Tin-Hungh yaac tengx yie tiuv, lungh maengc guangc mi'aqv, yaac bun siang-maengc yie. Laengz zingh baeqv duqv gorngv mengh taux mv deix jauv bun hiuv duqv. Tov Tin-Hungh zoix ceix fuqv bun baeqv yaac caux baeqv dongh yiem oc. Mbuo Iu-Mienh muoz, maaih nduqc nyungc bun mbuo haih biaux duqv ndutv mienv nyei buoz-ndiev yaac mv zuqc zaangc ninh, se kungx maaih sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Dorn hnangv. Weic zuqc yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'8 yiemc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic tengx mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Lomaa Sou 10 zaang da'9 yiemc yaac gorngv mengh nyei mbuox mbuo, hnangv mbuo nyei nzuih nyiemc, mbuo nyei hnyouv yaac sienx Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Weic naaiv yie tov kuinx mbuo sienx ndaangc nyei Iu-Mienh muoz lomh nzoih zoux zengh ginx bun taux mbuo zuangx fingx Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, duqv juangc jienv zipv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac benx mbuo nyei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh zoix ceix fuqv zuangx Iu-Mienh muoz oc. Aamen.